Muy bien, Guille, ahora sí, momento del móvil en exteriores. Vamos a tomar el primer contacto con Sí. nuestra compañera Victoria Bullensen. Estamos ya próximos a lo que va a ser la Nochebuena y por supuesto hay que tener en cuenta la campaña que se ha realizado sobre el uso de pirotecnia para estas fechas. Se intenta disminuirla con las consecuencias que eso trae, tema sobre el cual vamos a referirnos en esta oportunidad. Vicky, buenas noches, ¿cómo estás? ¿Cómo estás, Guille? Dani, buenas noches, buen martes para todos. Sí, así es, se acercan las fiestas y se renueva justamente este pedido social de conciencia con el uso de la pirotecnia sonora. Pero para más detalles con esto que es la pirotecnia y los distintos tipos, porque ahora hay nuevas maneras y nuevos modos de estas fiestas, justamente con esa campaña Más Luces, Menos Ruido, vamos con más detalles, vamos con Ramón Docampo, dueño de Fuegolana, para que nos comente el día domingo, ayer se llevó a cabo el cierre de la campaña Más Luces, Menos Ruido acá en la ciudad de San Miguel de Tucumán. ¿Cómo vinieron trabajando? Así es, esta es una campaña en lo que es el San Miguel de Tucumán que se hizo, pero nosotros como pertenecemos a CAEFA, Cámara Argentina de Empresarios de Fuegos Artificiales, y hacemos campañas del año 2015, campañas de este tipo que estamos haciendo acá en Tucumán, también las hacemos en muchas provincias de todo el país. Esta campaña en Tucumán se cerró el día domingo, gracias a Dios, justito antes de la lluvia fuerte, de la tormenta fuerte que tuvimos, terminó la campaña y se largó a llover, pero nos dio el tiempo suficiente para que la podamos terminar. Justamente, Ramón, hay mucho movimiento y mucho pedido justamente a esta toma de conciencia, ¿no?, de lo que es el uso de las pirotecnias de fuerte impacto sonoro. ¿Podemos explicar la diferencia ahí? Sí, y con respecto a pirotecnia de alto impacto sonoro, ya desde el año 2015 que comenzamos esa campaña de Más Luces, Menos Ruido, y hoy en día te diría que no hay nada de alto impacto sonoro. No existe pirotecnia de alto impacto sonoro porque los mismos chinos no fabrican pirotecnia de alto impacto sonoro ni para Argentina ni para otros países. O sea que esa pirotecnia desapareció no tan solo en Argentina sino en el mundo. Hoy en día tenemos pirotecnia de bajo impacto sonoro, que se entiende por pirotecnia de bajo impacto sonoro toda aquella pirotecnia que no provoca ningún tipo de daño auditivo al oído humano. Y también tenemos una pirotecnia de ruido prácticamente cero para aquellos que tienen algún problema de hipersensibilidad auditiva, con lo cual pueden disfrutar, tienen pirotecnia también para disfrutar ellos. Pueden ser tortas estrellitas, candelas, tortas que no tienen ruido, porque hay hasta torta de humo hay. O sea que hay pirotecnia para todos, para todos. Y la campaña, la verdad que fue muy buena, participaron todas las asociaciones autistas de la provincia, también participó la Municipalidad, Defensa Civil, nosotros, y fue muy lindo toda la trayectoria en varias plazas de la capital que se hizo la campaña. Bueno, ¿cómo vienen las ventas en estas horas vísperas de la Navidad? Bueno, la pirotecnia es algo muy especial. La pirotecnia es sinónimo de estas fiestas del 24 y del 31 porque el argentino es, por tradición, tirador y disfruta de los fuegos artificiales. Entonces, esta es una actividad que siempre se vende y esperamos este día todos los argentinos para ir a salir a los locales, a donde están vendiendo pirotecnia para hacerse, ¿no? Es algo que no falta en la fiesta de la familia. Se ve un importante movimiento acá en el local, la gente está comprando. Sí, gracias a Dios. Los precios se están manteniendo prácticamente muy parecidos a los del año pasado, a pesar de la inflación de este país, que gracias a Dios no fue tanta este año, pero estamos manteniendo los precios muy parecidos al año pasado. Y la gente sí está muy entusiasmada, los que están comprando ya están con sus locales esperando el día de hoy, que ya fueron ventas, y de mañana, que son más intensas. ¿En cuánto podemos encontrar fuegos artificiales de bajo impacto sonoro? Acá tenemos un bolsón oferta, donde el bolsón que tiene 50 estrellitas, 12 abejitas, 240 fósforos, 6 candelas, 60 estallitos, todo esto es de bajo impacto sonoro.
Incluso el tallito no tiene ruido prácticamente, estrellita tampoco, abejita no hace ruido, las candelas no hacen ruido, los huevitos de dragón es ínfimo el ruido que hacen. Entonces, y esto viene incluso con un mega globo aerostático que también se lo usa mucho. Como un para Año Nuevo ahí. Como para Año Nuevo, exactamente. Más o menos, ¿en cuánto podemos encontrar esto? Un básico. Lo tenemos de oferta en 30.000 pesos. Eso es lo mínimo ahora para la gente que quiera acercar y comprar pirotecnia, lo mínimo ahí. Y se lleva un bolsón con surtido muy completo en 30.000 pesos. Realmente es muy accesible para el bolsillo de todos. Y después tenemos también las tortas grandes y medianas que muchas veces se juntan familias a festejar la fiesta y hacen un fondo común y compran esas tortas para disfrutar entre todos de ese show. Estamos escuchando las palabras de Ramón Docampo justamente en estas vísperas de Año Nuevo, de Nochebuena, con esto tan tradicional que es la pirotecnia y con este cierre de campaña tan fuerte, ¿no?, en estos días de más luces y menos ruido. Muy bien, Vicky, perfecto, muchísimas gracias. En un ratito estamos en contacto de nuevo. Así es, Dani, nos vemos en un ratito.